Տէրունական այս պատգամը այս օրերուն իմ հոգին կը լեցնէ նորօրինակ ու անբացատրելի զօրութեամբ։ Կէս գիշերն անց մոմի աղօտ լոյսին տակ կ'ամփոփուի ողջ էութիւնս։ Ներքին ապրումը անչափելի մխիթարութիւն կը պարգեւէ ինծի, քանզի յատկապէս այս օրերուն Հարիճի վանքի շրջափակին մէջ կը նորոգուի աղօթքի իմ կեանքը ու ես անգամ մը եւս կը լսեմ Տիրոջ պատգամը, որուն վրայ խարսխուած մարդ արարածի կեանքն է։ Յամենայն ժամ յաղօթս կացէք եւ մի ձանձրանայցէք։ Բոլորս ալ կը գիտակցինք այս պատգամին կենսաբաշխ ուժը, կարողութիւնը։ Բայց տեսէք, թէ ինչպէս այդ նոյն պատգամը կը մարմնաւորուի այսօր Հայաստանի հայուն առօրեայի մէջ։ Արդարեւ, ներկայ Հայաստանի տառապալի կեանքին համար պէտք է ամրանալ աղօթքի զօրութեամբ եւ մանաւանդ չձանձրանալ ու աղօթքը դարձնել յարատեւ։ Յիշարժան է Յիսուսի առակներէն անիրաւ դատաւորի մասին պատմուածը, ուր մեզի կը ներկայանայ աղքատ այրին, որն իր դատի արդար լուծումին համար յարատեւ կ'աղօթէ։ Միթէ այրիի կերպարի մէջ խտացած չէ՞ հայ ժողովուրդի պատկերը։ Արդարեւ մեր նախնիք դարեր շարունակ Քրիստոսի Աւետարանի լոյսով են սնուցած իրենց հոգին։ Պահը մերն է հիմա, լսելու Աստուծոյ կանչը հոգեկերտումի, որ Քրիստոսով է աւանդուած մեզի։ Յամենայն ժամ յաղօթս կացէք եւ մի ձանձրանայցէք։